Bonjour à tous, ici Ahmed Amin, bienvenue sur la chaîne Les Tutoriels d'Amin. Dans cette vidéo, on va voir ensemble comment appliquer l'effet Color Splash sur une photo dans Photoshop CC. Vous pouvez télécharger toutes les ressources que j'ai utilisées pour réaliser ce tutoriel. Je vous ai mis les liens dans la description. Si cette vidéo ça vous a plu, n'hésitez pas à me laisser un pouce bleu, ça permettra à la vidéo d'être plus référencée et de continuer à vous proposer du contenu de plus en plus qualitatif. N'oubliez pas non plus à vous abonner à la chaîne et activer la cloche pour recevoir les dernières notifications concernant mes nouvelles vidéos. Dans ce tutoriel, nous allons voir comment ajouter et paramétrer un masque de réglage de type teinte saturation, comment appliquer un masque de réglage de type noir et blanc à l'arrière-plan, et enfin comment réafficher les couleurs perdues du modèle et appliquer un masque de fusion sur le duplicata du calque arrière-plan. On commence par ajouter à notre calque arrière-plan un masque de réglage de type teinte saturation. Dans le panneau Propriétés, on clique sur la main de sélection, puis on choisit la couleur jaune. On déplace le curseur saturation à l'extrême gauche. On déplace le curseur droit du milieu vers la droite jusqu'à ce que la couleur jaune du modèle réapparaisse. On ajuste les curseurs pour que les couleurs de l'arrière-plan restent le plus possible en noir et blanc. Pour effacer les couleurs apparues dans l'arrière-plan et qu'on n'a pas pu faire disparaître, on ajoute un masque de réglage de type noir et blanc. On clique sur la vignette du masque de fusion. Dans le panneau Outils, on change la couleur du premier plan en noir, puis on colore la photo avec l'outil pot de peinture. Maintenant, avec l'outil pinceau, on va effacer les couleurs apparues dans l'arrière-plan. On change la couleur du premier plan en blanc. On choisit l'outil pinceau. On fixe une grande valeur pour son épaisseur, une forme arrondie nette, et on s'assure que son opacité est à 100%, puis on efface les couleurs de l'arrière-plan. N'hésitez pas à utiliser le zoom pour agrandir les zones à effacer autour du modèle. En cas de débordement, on change la couleur du premier plan en noir, puis on peint le débordement.
Pour récupérer les couleurs qu'on a perdues de notre modèle, on fait un duplicata du calque arrière-plan avec la combinaison de touches CTRL plus J, puis on le déplace vers le haut. On lui ajoute un masque de fusion. On change la couleur du premier plan en noir. On colore la photo avec l'outil pot de peinture. On change la couleur du premier plan en blanc. On choisit l'outil pinceau. On fixe son épaisseur à une valeur qui nous permettra de colorer les zones visées du modèle sans débordement. On lui choisit une forme arrondie nette et on s'assure que son opacité est à 100%. On commence à peindre les zones du modèle qui ont perdu leur couleur. N'hésitez pas à utiliser le zoom pour inspecter le modèle et déterminer les zones qui ont perdu leur couleur, puis les peindre. En cas de débordement, on change la couleur du premier plan en noir, puis on peint le débordement. On sélectionne tous les calques sauf le calque arrière-plan, puis on les groupe. Masquez puis affichez le groupe de calques pour voir la différence entre avant et maintenant. On passe à la deuxième photo. On va lui appliquer la même démarche. On ajoute un masque de réglage de type teinte saturation. On clique sur la main de sélection, puis on choisit la couleur de la peau. On déplace le curseur saturation à l'extrême gauche. On remarque que certaines parties du modèle restent en couleur. Alors, on clique sur la pipette avec le signe plus pour sélectionner les parties colorées du modèle. Une fois le modèle complètement en noir et blanc, on déplace le troisième curseur à partir de la droite vers la droite jusqu'à ce que les couleurs du modèle réapparaissent. On ajuste les curseurs pour que l'arrière-plan reste le plus possible en noir et blanc. N'hésitez pas à utiliser le zoom pour inspecter le modèle et déterminer les zones qui n'ont pas pu récupérer leur couleur. On ajuste les curseurs. Une fois terminé, on ajoute un masque de réglage de type noir et blanc. On clique sur la vignette du masque de fusion, puis on change la couleur du premier plan en noir et on colore la photo avec l'outil pot de peinture. On choisit l'outil pinceau,
On fixe son épaisseur à une grande valeur, on lui choisit une forme arrondie nette, on s'assure que son opacité est à 100%. On change la couleur du premier plan en blanc et enfin on peint les couleurs de l'arrière-plan. N'hésitez pas à utiliser le zoom pour agrandir les zones en couleur pour les peindre en noir et blanc. En cas de débordement, on change la couleur du premier plan en noir puis on efface le débordement. Pour récupérer les couleurs qu'on a perdues du modèle, on fait un duplicata du calque arrière-plan avec la combinaison de touches CTRL plus J. On déplace le nouveau calque vers le haut. On lui ajoute un masque de fusion. On change la couleur du premier plan en noir, puis on colore la photo avec l'outil pot de peinture. Pour récupérer les couleurs perdues, on change la couleur du premier plan en blanc. N'hésitez pas à utiliser le zoom pour inspecter le modèle et déterminer les zones qui n'ont pas pu récupérer leur couleur. On choisit l'outil pinceau. On change son épaisseur à une grande valeur qui nous permettra de colorer les parties du modèle visées sans débordement. On s'assure que son opacité est à 100%. Et enfin, on colore les zones du modèle qui ont perdu leur couleur. En cas de débordement, on change la couleur du premier plan en noir, puis on peint le débordement. Une fois terminé, on sélectionne tous les calques sauf le calque arrière-plan, puis on les groupe. Masquez puis affichez le groupe de calques pour voir la différence. Pour les modèles qui restent, vous appliquez la même démarche maintenant que vous savez comment le faire.
Je vous laisse avec le résultat final des 5 photos. Si vous avez des questions, n'hésitez surtout pas à me les poser en commentaire et pourquoi pas me donner des conseils.